mqbae mirbae, dzoeqbae ghanrbae, teu-aq, tiqjeuq taef baenaeq maqngeur beu. Mqbae mirbae, aqpoeq Miqyaer nae bae-aq, Aqkaqzaq, aqpoeq Miqyaer-anr maqsiq nya daef nga laer, ghawqshar shar nga laer paraer beu. Aerkhawf ni-aq, aqdui Aqkaqzaq nar yawli maqkeuv le. Yawqha shirkhawr maqtsaq larkhoer keuvni-euq aqpoeq Miqyaer-anr duqtaf maqtaf keuv khmq-a lawr. Khoermirnae, dawqdaq maqdaq keuv-eu mirnae aqcawq yawqgar yawf nae hawlar-euq teu-aq, Aqkaq teu aqpoeq Miqyaer maqsiq nya nga laer heulof noeq-eu nga. Aqpoeq Miqyaer nae bae-eu mae. Aqpoeq Miqyaer nae maqbae lawq nmr-aq, hae, tsawrmawq tsawrkhav uqduq tavtaq-awr nae, nawmaf dzoeqma pirma uqduq tavtaq-awr nae nawmaf lafov nae aer ma nga. Luvluv midaef sarsar zeur yaer nae mr, tanqyar myavgeur aqyawf yaer nae mr laer, aqjox tor nga teu pirma teu, Miqyaer nae bae-aq de. Mirtsaq-eu khoertav khar taef-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer nae maqbae gar tiqjeq maqdaef-a. Myavnuiv khar tsov-eu jeq boeqboeq luvluv Miqyaer nae maqbae-euq tiqjeq maqjawr-a laer tor-eu dawq lar teu. Dzoeqma pirma aqyuif aqtsu deuq uqduq tavtaq ma. Khoernar khoerbav arsaq saqler ngae, dawqlawr ngaq-eu aqdawq maqngeur laer, taflawq ngaq dzoeq ngaq pir, tser dzoeq tser pir, aqpoeq yaer pir tawr ma aqdawq-a de laer saqlaq, Aqkaq dawq. Arnavni muiq-eu nya, aqpoeq Miqyaer maqsiq nya-eu nya laq. Aerkhawf ni khar kur ngawq maqkur khmq laf. Aqpoeq Miqyaer-euq tsawrmyanr taq aer ni gha, khar kur mawf ngae taq kur laer aertaq mir-aer, teu hmq nae zafkale-euq nga. Aqdui Aqkaqzaq-eu maqsiq nya meuq-eu siqnya ma. Maqngeur law nar aqpoeq Miqyaer laer, iqnan aqcawq zanr dovlar mirtsaq ngaeqdov laf-euq dawq maqngeur-a teu. Aer-awq zanr tawqpar-ir nuijan par-iq nar, Aqda Miqyaer laer yakur lar. Aqyawf-anr taqhuiq gharduq-a lawr. Khoermirnae aqduimaf nar, khar kur mawf maqkur le. Oeqpaq oeqma zaqmiq zaqyo narhaq-awr nae ghovtaq nya nar, dawq jav ghaq tiqdawq iqnan tsawrmawq tsawrkhav uqduq tavtaq-awr nae aer ma. Siqnya mae. Aqbawr jurmaf siqnya mae. Aer-awq teudeuq maqaer peuq-a. Dawq heudawq aqjox jav nga laer ngeur-eu nar, ngar arbaer mawr jawr ngae, arghaq yaer teudeuq urler ngae binyaef-awr nae, ngaq-anr maqpaf tawf-eu mirnae, ngar aqpoeq Miqyaer-anr taqshar-awr, poeqpiq dmrma taqshar nae caev-aer nae bibeuv-euq ngaq paerkhanq yaef boe beu paef-a. Ngaq shaqjir maqdeuq lar-aq, heu-aq aqpoeq Miqyaer maqsiq nya daef-ir nya lor laer jakeuv dawq ler. Yawqha-anr tov shirkhawr tsaqlar ngae, haeq laer shar lar, tsawrmawq tsawrkhav deuq-aq siqnya-awq maqaer mir-aer, teudeuq-eu danlar ngar ngaeq ma. Mqbae yawsanr mirbae sanqpaq-awr, nya lawq aqpoeq Miqyaer-or laer, ngaq-euq guijan poeqpiq nya jm poeq ma-or laer, maqtaeq lar nan nawq-anr maqkur, maqtsar lar nan nawq-anr maqjaq, khar taeq lar nan nawq-anr kur, khar tsar lar nan nawq-anr jaq le laer, iqnan ngaq-anr shirkhawr keuvlar nya de laer, ngaq-anr tiqpov haw teq-awq pir laer aernar, haeq gar caev caev bi ghawq maqghoe saef nya da. Yawqha iqbax maqnaf nar, nawr iqbax maqnaf taq-eu jav nar, aqpoeq Miqyaer kur hawq maqcawba nya, aqma aqda aqpoeq pir kur hawq maqcawba nya-a. Heudawq jav ghaq mae. Hae, nawmaf aqkaq tsawrmawq maqaer peuq-eu dawq iqnan ngar aer beu. Nar, dawq teunav kanr-awr dawq jav ghaq maqngaeq khmq-a maqaer khmq-a laer, dawq zaqpar zaq-eu nga. Aqduimaf taqtsuif aqyuif heudeuq-aer aqpoeq piq heudeuq-aer, yawmuiq deuq maqaer dov khmq-a aer-eu nga. Maqaer dov khmq nar aqdui aqjox zmq khmq nmr, yawqha zaq-anr jir maqmaeq khmq-anr pyeuf-ir nar, khoernae muiq-eu dawq teu-aq, yawqha navluf bi zmq-awq. Kharngeur mir iqnan, nawmaf-anr bisiq bigaq-eu dawq khoergar nae jadov nae maqngeur law nar, khar ir gar ngar jir aqpoeq Miqyaer kur kur maqcan, poeqpiq dmrma kur kur maqcan nga. Taeqlar ngae nan, shirkhawr keuvlar ngae nan, dawq heudawq zmq-awr tsaq mae de laer tsafgaq dawq ler.